Amasan avelin tuni lha Impact TV Kuki Channel ana ve jouse nabonun nikho pha. Episode ini chal jing bang uvin tuni jong avela chipin thei talk show ini bol kit ding tah jeh uvin amasan Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni guest a ini kou u chu ahile tunaicha a National Powerlifting Bench Press Goa a ana um, lolhinna sangtah ana nei gold medalist Gollhang Paoginsang Khongsai chu tunin chulai mun a kihoulimpi thei dingin ahung um tan mipite hon ana lemu hite. Kipa ume Gollhang Paoginsang Khongsai, tuni naphat mantam tah te ho nahin soh ong a na hiche laiya chipin thei talk show guest a nangin hung lhahpeh u hi, kipa thu sei jou lou kaphongin. Chule, nangin jong tuhin, thudoh ini chal masang honin na. First na pen ani kibol jing ngai bangin, nangma self introduction, ba nangma bio data chu mipite hon jong details a het nom diu katahsan in phat chomcha neihin neipeh uvo. Kei hile kamin Paoginsang Khongsai ahin, kapa min hi Late Seilal Khongsai ahin, chule kanu min hi Boinu Khongsai ahin, kei hi D Phailen a cheng kahin, chule ka college kaina hi Churachandpur College ahin, tulai tah hi fifth sem kasim lai tah ahin, ka gym kunna hi ahile Molnom Village Gym ahi e. Kipa ume na, ahile, thudoh ani lut jing hite, nomtah in kihou hite na. Thudoh amasapen a kanei nom chu ahile. Tunia chulaiya nahung kikou lona hi nang gold medal nahin mu ahin na. Hiche hi National Powerlifting hichea hi gold medal nahin mu ahin. Ahile, amasapen a kadoh nom chu, nangin hiche na journey ti taute na. Hi, ipi, iti nahung kipatna, ipi a kona lunglutna nahin nei a na, hichan hi nahin phah ham, nangma na process, na journey ti diham ti chu, neihin seipeh uvo. Kei hi kaneo a pat a sport lunglut mi kahi a na. Chuchu kaneo lai a hi boxing kana kichep jin a. Chuchu Mary Kom Boxing Academy a jong kana um in. Hijongle kanun pha nasah lou jeh a eina lahdoh ahin na. Chujou a pat a chu boxing kakichep thei talou phat a chu gym ho kakichep ji a jole keiho Churachandpur langa khun a, Lamka Ultimate kiti, mixed martial arts jilna khat um a lai khu kana kichep kit a, bale gym kun toh kakikop na. Chujou a chu Tiger Gym a kakun a hi weightlifting katha nom in tin kan bol. Weightlifting chu class 8, 9 kahi lai a, Kunjarani Devi thusim kana sim khat na. Chulai pat a chu kana thanom ahitan. Chujeh a chu Tiger Gym kakichep a hi kei le kei, iti ham, YouTube hoa kavet jia, net hoa kavet jia, la chu abol dan ho kijil jin a. La chu kisuhkhah hun jong tam, bol hoi hun jong tam. Lai a chu eiva weightlifting kana bol uva chu eina puidoh jou di, eina puidoh thei di ana umlou na. Ajeh chu ka upa jong Delhi a um hin. Kanu toh, kei toh, kapi, ti dia, ka u te dang jouse Delhi a um na. Eipuidoh di umlou, eivekal di, ti dia, sport lang chu eina puihui di ana umlou jeh a chu kana ngah kit na. Ahivanga 2019 a chu chi weightlifting kangah jou a chu bodybuilding lang katha hung nom kit in tin, coach khat kan lah na, Henry kiti la Imphal langa hoi khat. Chujou a chu phat hung chal chal a, last year November a chu Russell Orhii kiti khat Instagram a alolhinna thusim, ipi ham alolhinna, a medal mun ho kan mudoh in tin chulai chu ken jong Manipur ahilou le India hin powerlifting um diu kati na. Chua chu Facebook ho a khu kahol lele in tin, Manipur a kamu lou jongle Mizoram a beh ahilou le North East a beh kapotdoh na thei di um kha diu kati na. Chulai chu Manipur Powerlifting Association kiti khat ana um chu. Chulai chu a WhatsApp number kapen tin, a WhatsApp number um chulai chu ka text le, Sir Rohan kiti khat na. Ama jong powerlifter lui ho ahin, ama chun ei reply in tin, na thanop ahile January a hi state championship cum national selection um di ahi tina. Chulai chu kei jong ka thanop jeh a chu kei le kei kana kitrain tin November toh December hi ka kitrain a, chujou a November hi championship a ka unu toh ka che hon le, ka unu toh ka loipa toh ka che hon na. Ka loipa jong pang ahin, ka ni hon ahin, ka hung lolhing hon in. Che ka hung lolhin jou hon ahin, aban machalna di chu national hi ana. Chu, chula chu aban bana powerlifting lang hi ka hung khat doh ti di chu. I vet le nang hi na neo a pat na nahung thanop ti di dan ahi e na. Na lungneo na ho jong chu tampi um inte, na story nahin sei le, eitia na puihui ding, na kithopi ding ti ho chu hung boi inte, hijongle lhadai lou a na, abana na che jom jing thei ka gel le kahin pahcha mama jing in na. Tuin jong bol jom jing in lang, lolhinna sang tah tah hin mu jing in ti chu, kei a kona kahin sei nom kit hin tin na. Aban le, question thudoh aban ani chal kit le hen na. Nang game tampi a um in, game items ga sei ding in, football ahi in, ahilou le boxing, taekwondo, jat jat tampi, sports items a um in na. Ahile nangin ibola hiche pen, tua na bol powerlifting hi na hin choose ham na, ipi pen jeh tah a hiche hi na lhen ham? Sport tamtah um in tin, sport tamtah um lah chu, ken jong kana bol sao sao tho jana ka sei ma banga chu boxing hi a, weightlifting hi a, bodybuilding hi a, chu jou a powerlifting hi a na. Thil hi Pathen in agon dan hi, kei a toh kitoh dinga ahin gon hi ding hi mai in tin, adang ho kana bol chu kana che jom thei lou jeh a, powerlifting hi ka bol hi a na. Jou phat le powerlifting hi ipi ham, ahahsat vanga khun anopna tah khat aum in na. Ka kichep phat le hin, nom ka sa jin powerlifting hi. Gim vang chu kigim a kigim na. Thil gih doh chu bei um lou hin. Che chu, sport dang lah a dinga hi, keima a dinga hi nop ka sa ti dia, ka kipa, ka bol phat le hin ka kipa jin a ti dia. Powerlifting ka choose na jeh tah chu, academy a jong um ngai lou, keima le keima in lang ka kitrain jong le kitrain thei tho na. La chu, mun chom a pot ngai lou a, in mun a nop tah a ka kitrain thei a jong le, in mun a nop tah a ka kitrain a jong le, mun chom a ka potdoh a, ipi ti ham, lolhinna ho nei thei dinga ginchat jeh a chu, like, tun boxing ho vel jil ding le academy a ka um teitei ngai na. Chi tua powerlifting pen hi in mun a keima, tua ka gym kunna te gym a khu kichep jong le, ka lhunna di chan ka lhun thei tho di jeh a chu powerlifting hi chi jeh jong chu hin tin, vale nop ka sa jeh jong hi na. Chi chu hi e. Kipa um e. Nang a kon hin, thahbeh in ken jong ka mudoh in na, determination, commitment na nei e ti hi na ka mudoh in. Khangthah te hon jong kihilna thei tah, gollhang Paolinsang Khongsai a kona, i kitildohna thei u tampi, hetdoh diu jong ka tahsan in. Ahile, nangin, tua na kichepna na, Molnom Gym na ti pen a, hiche a, na video te ho chu, video clip chu, chomcha mipi te ho ni vetsah u hite na. Gollhang Paolinsang Khongsai ama gym abolna, powerlift ho, weighlift ho abolna video clip chomcha chu mipi te hon ani ve u hite. Hello! Nervous, nervous. Gollhang Paolinsang Khongsai kichepna chomcha video clip chu ini vechai tauvin, tuhin thudoh ani ban jom kit tau hite. Kipa um in na, ahile aban thudoh ani chal pei kit jing hitin, ahile, tua kadoh nom chu nangin mi hi ivetna hile lolhinna hin neina, aching athem kahepoi ahilouleh sang, mi hetthei hung hi ho hi, hung minthang ho hi, iga, idoh, amahon a story hi ingai teng le, a testimony ho ingai teng le, ahin motivate, ahin support khat hi aum in na. Achanga, ama changa hung lolhing ti vang hi kahe behseh poi na, um jong um poi tin, a support khat um, a motivate khat um a kona ama jong hichan chan gei ti ho khat chu aum in. Ahile nang jong hi, hitia, um di chu katahsan in na, na motivate khat, na support jing khat, koi chunga credit napeh nom am na, neihin seipeh uvo. Kei a hi, Credit hi kanu ahi jingin na. Ajeh chu, kei hi kapa hi 2012 a chu ana bei tan na. Kapa bei jou nunga hi kanu hin kei hi, kei chu le ka ucha uva kabon uva imacha, pia kadei kangai jouse u bon a complete a eipeh thei ni, ama hi aha tah in natong in na. Sepai te supply abol ahin na, ama hin me hihen lang, vegetable hi a, fruits hi a, abanle le, STC training center a khu dukan kanei uvin na. Chuphat le me jong ajoh jin. Jingkah le hin matah a hin pung 3 le akithou in, bazar lang adel suh in na. Me joh dingin ache suh jin. Ken jong khatvei vei kakithopi jin. Kanu hin keiho hi genthei kahilou, kagenthei louna diu le, nop kasahna ding uvin na aha toh in atong in na. Ama jan imu lou jen jen in na atong jin. Chuchu, ken kanu hi nikhat le khatvei le, ken jong kanu ipi ham, nop asah thei ding, kanu kipana ding kabol doh thei kha le katin na. Chua chu kathilbolna lang jouse a hi, gunchu tah in kapangin. Gym jong hi ka off nom lou na. Like ka routine hi ka break nom ji poi na ajeh chu, mi khenkhat khu, ipi ham athilbol gym a kon jongle, tuni kikon da jong khu ahi tina. Kei a chu, ipi ham ka success nom val jeh a chu gym hi nikhat kakon lou di jongle hin, ipi ham kabuina di um phat le kalunghang jeng na. Kanu nikhat le nopsahna kapeh theina di, ahilou le kipana di kabolpeh thei kha le, tia keima jong hapana kapan ahin. Ei motivate tu hihen lang ipi hijongle, thil jouse hi kanu ahi jing na, tuni a lai chan, lai kahung thei, kahung touna thei te ho hi, kanun eina taopeh lou, kanu eilungsetna lou, kanu taona ho jal, kanu jeh chauh a lai chan hi lhung thei kahin na. Ajeh chu sport kiti chu sum jong tamtah akisengin na. Sum kanun it lou helin sum ta kadei dei, pia kathum thum eipe jingin flight ticket di hihen lang ka diet di hijongle. Sport person kiti chu diet hi tamtah alut in na. Diet lou chauh a jong, ichi le vale na. Molnom toh phailing kikah chu gam a gamla hin na. Gari thao jong tamtah tah kiseng jin. Jingkah nilhah a kikon hin lai. Chuphat le, ka competition kapotdoh na dia jong flight ticket hihen lang, flight ticket chu akichai jing lou hin na ipotdoh phat le. Gari, taxi ho hihen lang, ini icha hihen lang, thil jouse a dinga hi sum tamtah alut jin. Chuna dinga hi kanu hi, asum, kisun alum leu jin na, sum kaha jah dan hi. Chua chu kei jong hibanga hi kanu sum kijang a, hibanga kanu kisugenthei a khatvei le kei, asum in lepeh thei kit hih jongle, inu ten eilungset noi sum a choh jou thei hipoi na. Chua chu, at least, amin beh a na. Kei phem khat kahung hi le kanu kipa di chu hetsa hin na. Chua chu mi, tua ka success na hi success jong hi naipoi na kipan pan pan in neocha khat ahi nalai in. Tun kei hung lolhing leng, kanu chu akipah ding kanu kipana chu, keiman kanu ipi ham, kanu kalepeh theina pen thil, aman kachunga thilpha bol te ho, ken ama chunga kalepeh theina pen chu, ama kakisuhpa, kei, kahung success hi, ama kalepeh theina pen dinga ginchat jeh a, hapana kahung pana kanu hi ka motivation ahi na. Thil jouse kanu ahi e. Oh, oh. Kipa um vale na. Minu in acha alungset soh kei na. Chi nanga konin jong athah beh in ihedoh kit uvin. Henu chu, mi phal tah, mi pontho tah ahi na. Minu lolhing tah ahi ti chu avelin jong kasei nom kit in na. Ahile, tua nangin diet lang thu neokhat nahin sei in na. Diet lang hi, nang tua gym kichem ho ahilouleh, weight lift ahin, power lift langa hung thanom ho ding, akigong ho dinga hi nangin diet ipi ti bol le, nadeisah am, achule nangin jong iti diet nabol am na, nahin seipeh uvo. Diet chu eima tahsa dungjuia kibol hi ana. Aban le, eiho lang hi ipi ham gym a kon vai le hin, ahilouleh thil khat bol vai le, diet jong kibol jou lou, supplement jong kichoh jou lou tiuvin, alunglha dai pei pei uvin na. Diet tun kichoh jou hih jongleu, kibol jou leu, family ten support hih jongleu. Abol in nabol ta phot phot leu na. Kei jong, kaneo a pat sport kanbol kati chun le. Like, akum akum a, inkote support lou a, diet pang lou a, i gym fee di jong sum kikhol jia, kipeh ji hin na. So, a diet umlou chun jong, kibol bol phot uvin lang, hung success phat le inkoten an support jing diu hin tin, chuchu diet lampang hi, abol u hi, ken ami, atahsa kamu lou, ami, amel kamu lou, ahilouleh, abody kamu lou le kaseipeh thei chu hilou in na, ka suggest thei lou, ahivang keima bol dan chu hile, competition toh akigamlat toh kinai dungjui in apui in na, ka diet hi serious a kalah hun um, serious a kalah lou hun um, hintin, like, ka competition anai di phat le chun ka weight ka cut ding ngai le hin high protein with low carbs ka bol in na. Tu chunga ka competition dia jong hi, kei hi December a khu Asia Championship a ding ngai, August a chu Asia Championship a dia selection ka mu ta chu tu December a dia hi na. Chu chu kei hi December a dia ka ki prepare hin, ahinla October date 4 a hi ka coach te uvin, November le National Championship hung um di hi tiu na. Tile kei ka weight cut nai lou pa chu, ka weight chu, ka hatna ding ngai weight tam ngai hin na, weight tam ngai ti mai leng. Bulking season kichi ji hin, bodybuilding te language ti dia chu, like, ka weight ka cut lou lai tah hin tin, chula chu November hi ta, tua 1 month chauh ka nei, competition a di toh, ahivang ka weight chu 67.200 hi na, keima weight scale a khu, ahivang weight scale bazar ho kite phat le 67.500 ho ka pha ji nai lou le 400 hin tin. La chu 6 kg plus kan cut di chu hung hahsa thim na. Ahivang chu thil jouse hi Pathen lemgot hin tin. 3 weeks before my competition a hi, kei hi ka weight hi 60, minus 61 or 61 chan beh a koi di kati na, chujou phat chun competition di kon le water weight ka cut lha di kati chu a. Ahivang a, 4 weeks ho ahung kivat chet a hi ka keng gu kan kisuh pil na. Chula chu ka cardio ka bol thei ta lou in. Cardio ka bol thei ta lou phat a hi ka diet lampang hoitah a kan focus kit ngai hin tin. Ka calories intake hi below 1000 to 1000 kikah ka koi na. Ajeh chu cardio ka bol thei ta lou jeh a chu ka diet lang joh a ka focus ngai hin tin ahahsa lheh in. Chujou a chu competition di kon a hi ka weight chu ka vet le ka dei banga na kim lou jeh a chu, bu ho jong ka ngol top jeng na. Competition masang a hi 3 days hi tui hoi ding ka ngol in na. 2 days hi bu hoi ding ka ngol. Drug addict ka bang jeng in na, ka loipa nei vet phat le, drug addict pa eiti jin. Chujou a chu Pathen lungsetna jal in, Pathen lungsetna toh ka nu taona jal in weight ka te ni uvin, minus 59 di pa chu 57 ka pha in na. Ka weight chu 11 kg ho tabang ka cut doh ti di hin tin. Chujou a chu ka nu taona jal hon kong lolhing kit in. So, diet chu eima tahsa dungjui a kibol ding na. Aban le diet keima dinga hoi khat chu mi a dia hoi lou thei na. Ajeh chu mi jouse tahsa chom in. Keima tahsan ka thil neh a read dan pa chom, midang tahsan a read dan pa chom na. Chuchu diet pa hi a mi mu lou le, ipi ham, kimo khat thei lou cha chu, kei a chu, tua chu kan sei chu hin tin na. Competition di kon le, ka weight ka cut ding le, high protein with low carbs ka chepi a, ahilou jong le, competition masang le khun ka chepi phat le khun, hoi dia ka maintain jin na, weight scale khat ka kikoi in na, la chu ka te jin tin, chulai kona chu ijat ka neh di, ijat ka neh lou di ti ho chu ka kivet jin na. Aban le ka avoid hi totally a, ka avoid hi thao toh junk food hi totally in ka avoid in na. Thao ka neh jong le olive oil ko ka inkote nei chohpeh uvin. Chu ko ka ja ji. Kipa um e, tampi gym kiche ho ahi in na. Weight lift a thanom ho, tua nang hung lolhin na, chilang panga hung thanom ding ho in jong aphatchompi mama diu ka tahsan in na. Ahile, tun drug lang neo khat na hin sei in na, na hin sei in, hiche toh kisei lang in thudoh khat hin nei le. Sports person khat hina a, drug hi, eiho i nam sung uva hin ka sei leng na. Hiche drug lang hi, iti sei dia, aphana ding pha thei ta lou na. A career drug jeh hin boi tampi a um ta in na. Football ka he poi ahi, sports ipi lampang hi jong le na. Hiche drug a hin a boi mi atam ta in. Ahile nang gel dan a hi, hiche drug hi iti sports person a dinga ichan a hi affect ngam na, affect na aphat lou na neo khat nei hin seipeh u. Kei gel dan a hi, ahi thei chan a hi, drug lang hihen lang, tobacco lam hi khoi da leu na. Kei tu chan a hi, cigar jong hi ka neh kha nai lou hin na. Ka neo a pat a hi sport lang ka lunglut plus ka nu hin ka neo a pat a hi khamthei lang hi khoi lou dingin eina seipeh jin na. Chua hi tu chan a hi khamthei lang hi khat cha jong ka khoi lou. Ahin, ju hihen lang ipi hi jong le khoi thei lou chan phot chu khoi da phot hihen lang na. Ka sei nom chan chu sport lang lunglut hiuvin lang hi jong leu khamthei lang hi bol dau hen lang. Adih set a sport lang lut de hi vai le hin khamthei hi bol lou chan chu hoi, ti di chu ajeh chu, khamthei lang hi, neo, abol phat le abol lou toh abol ho kikhe jin na. Tun, khenkhat in excuse in jong ala jin. Ei, sikhar kinei a nangho banga kihat lou ti asei jiuvin na. Nahat nom uva le neh dan kati jing jin na. Sikhar ho ju hoi, khoi dau hen lang, supari chan jong hi neh dau hen lang na kei a pat a hin jong khe jing in na. Khatvei vei le khun, kanu kuva neh khu, ipi ham umhel man in kaga ne jin na. Kaneh phat le khun kalei apom in chula pat a chu khatvei cha jong kane ta hin na. Eima le eima ki control hat ngai. I success na dinga hi, ilai a hi ipi thunlut am ti hi angai in na. Ajeh chu diet jong khu ki control jou lou khat in diet a follow thei top lou hin na. Ajeh chu veg ngen hin neh eilou le atui, alai, akangpa bou bou khu tampi hin neh jong khu iluh suh jing hin na. I kamai ipi het am, ipi het ham hin apu val in na success na dinga jong hi ti ho lampang a hi. Ajeh chu sport lang chu, diet hen lang i thil neh in apu val val hi jing in na. Hia chu khamthei lampang chu ana no no phot leu chun. Kipa um e na, nangin, kahin pachat lheh jing in sikhar chang ne lou a na um chu na. Ma bana jong, diet hoi tah tah hin bol jom jing in lang na. Ahile, aban thudoh khat kahin nei nom kit in. Tuchung hiche gold medal nahin mu hi, nanga dinga na first time ham ahilou le, ichan na, ipi ipi medal nahin mu tam na, hoilai lai a nahin mu ham, chu chu, neihin seipeh uvo. Tuchung gold medal kahin mu hi, national a dinga first time hi na. National a dinga kache, che ani veina hitai na. A first time pen chu, March, I think, Ghazipur, UP a hin tin, national selection kache chai, national a dia selection kamu jou a chu Imphal a kahung um soh ahin na. Coach te toh um dinga hijongle Imphal kahung um soh a hi boina tampi kanei in ajeh chu, ka training jong hoi deu in kala man poi na. 1st February a hi kapa Benny Khongsai ahung thi in na, kapa neo. Ama ahung thi le kei in langa hapta khat lhing dih chet kahung potdoh kit na. Kahung potdoh jou a, kahung, langa phai a kahung suk kit le exam hung kituh kit na. Exam jong chu jingkah a pat a, jingkah le hin kadel suh ji, khatvei vei le kahung kile man lou phat in a kahung giden ji na. Training hi asuboi lheh in exam chu, high school a exam banga ni changa um hi poi na. A day akikah jin chu a chu, up down, up down kabol jin. Khatvei jong hi, ka exam di hi jing, pung 12 lah a hi na. Training chai a, exam dia kahung suh in tile ka toothbrush ka pocket a ana um den tin. Ka pen ka ladoh got le classroom sunga chu ka toothbrush ka ladoh na ka loipa nei nuisat den tin. Ka first national pen chu, ka training jong ka lah man lou jeh hin tin na. Ajeh chu minus 59 a kichim di pa chu ka training ka lah man lou jeh in, minus 63 kahung hi tou na, chua chu ka coach chun, ahithei poi 66 in kichim in ati na. Ajeh chu exam toh, boina kanei ho jeh chou chu hilou in NCC jong kana pan hin na, NCC camping tua ka C exam masang chet in, chi camping a last pen kache lou le C exam kapeh thei lou di tiu na. La chu NCC C exam pen kabol thei dinga camping kache, chula chu, eva ka first national chu ka lah lou va jong ka kipah thotho na ajeh chu ka experience jong ahin, chi national kache masang jong meithal kap in gold medal ka gala thotho in na. Chi jeh chu, ka weight ka cut jou lou jeh jong ka lolhin lou in tin vale pia ka bui val jeh na. In tin so, chi national a dinga first, evanga state a dinga chu, ni vei hi gold medal first kana la tai na. Chi lou a jong chu Churachandpur a hin, men rap competition kitin na, CrossFit dan deu type, lai chun jong first kana la in. Cho cho evanga seikham lou kiti jong le, kei a dinga ka stepping stone khat ei motivate tu hin na. Abama chi chu national dinga first ti chu gold medal. Kipa um lheh jing in na, na medal mu ho jong chu, tu mabana jong tamtah hin mu be jing in lang. Chule nanga kona mudoh thei kit jong chu hile, na losap ma jong le, hitia na lunglhadai lou a overcome na hin nei jo pa chu, ka hin kipapi in, khangthah tampi in jong, hitia losapna i nei uva jong le, lolhinna dinga chu losapna chu um teitei ahi in na, ama gollhang Paoginsang Khongsai a konin jong athah beh in i mudoh kit uvin. Ahile, thudoh aban ani chal kit le hen na. Tua hi mabana hi competition adang um am na, kigotna um am na, ipi holai a pen ham, hiti chu brief in hin seipeh uvo. Tua competition next a ka kigon pen hi mi tamtah in, tu chunga, kahung success ti dia, medal kan mu a, akijihna chu Asia Championship December Hong Kong kiti na. Ahivanga December Asia Championship Hong Kong pen khu, kakeng kakisuhkhah jeh jong hin tin, ajole financially a problem aum jeh a jong hi ka coach nu medal kamu chai chai chu amun mama ka cancel sah ahi na, secretary pa toh kihousah a. Ajeh chu kei tua hi recovery kadei na, kakeng agu kipil pen chu tuchan a dam nailou hin cardio kabol thei nailou, kalhei thei nailou na. Ajole kakhut gu chulai hi ana in, bench press bol ding phat le khun chulai kitumna pa khu na. Chupa khum lou le imacha kabol theilou jing in tin, chuchu hung dam phot in tin pa, aban le keng ho nat ho financial jeh a jong ki cancel sah, ahivanga chi aki cancel vanga hi a next a dia, next year a khu chi sanga hoijo ti mai leng, hoijo hi jong le hoijo ti mai katin na jeh chu, kei a hoijo poi kati le kei a dinga demotivate na khat hung hi din tin. February a khu Kerala National a mama um in na. Tu chunga pen hi bench press a hin hi jong le February a pen khu squat, bench, deadlift ahin na. Thum kigom khom. Tu chunga pen sanga hi, ga kisei mai le thupi jo lin jo ti di hin tin na. Aban le March a khu Asia Championship India um di hin na ahoi in. Asia Championship mun dang a um lou di India um di hin na. Kei a dinga jong ipi ham, chance hoi tah khat. Aban le tu chunga India dinga gold medal ka, India dinga top one kahung hi jeh a jong hi, Asia Championship a dia chu kamu, selection kamu hung hahsa kit talou di na. Kei a dinga chi chu ipi ham, ahoina khat in tin tuta dia dia kaki prepare na hi February to March chiteni hinte. Adang jong chu um thou na chu December a jong Jaipur a um a na, Rajasthan a, aban le chu Eastern India a jong ma jong le chu a chu ka kisuboi sa next year a dia hoitah a kaki prepare pa chu kadei jo ana. Ta chu February to March chiteni next a dinga aban um ti di tan chu. Oh, kipa um e na. Chi February to March a dinga kigotna nanei na chun na. Nang jong hung hapan cheh in lang tua sangin lolhinna sangtah hin mu kit dingin na keiho Impact TV Kuki channel a kona wish kahin bol hin tin. Na khut ahi in na keng na, adammo lai ho jong chu damna, Pathen in damna nahin pen tin na, nang jong taona a hung hapan cheh in lang, keihon jong taona nahin geldoh jing uvinge ti chu kasei nom hin tin. Ahile powerlifting a hi, a scope hi ipi ipi ham na, neihin seipeh u. Powerlifting a hi a scope hi, national hoa vang hi sum akimu poi na. Ahivanga international a hi Asia Championship jong kahepoi, hijongle IPF World Championship khu lakh khun cash prize um in na, lakh ijat ham vang kahepoi. Ahivanga World Championship, World Record hin break ho vang khu a cash prize atam in na. India sum a sim dia hi, crore 1 aval in a cash prize World Record a break ho dia khu na. Ti chu a cash langa dia a scope hin tin na. Job langa dia ngaise ahile, powerlifting langa hi job muna thei diu pen hi railway hi a, ajole income tax a hi a, bale forest lang chicheng thum kahe na. Adang a jong um nan tin hijongle ken kana kadei chu chicheng thum chu hi, chicheng thum a hi, kaha vet deu in na. Ajeh chu railway a hi railway selection jong hung um jin, ahung um jin na. Job muna dinga jong phatah ahin abol nom vai le. Eiho lang hi job muna lou di hi bol nom hih uvin na. Ajole i family ho hin, i inkote ho hin, lekha sim di bou bou eideisah uvin ajeh chu, job mu di ahin na. Hi chu powerlifting a jong, kasei nom chu powerlifting a jong, job mu thei hi o, nahapan na, na vai le job apply nabol diu, ahivanga chu medal namu ngai na, national, international ahi ngai. So, i powerlifting chu it's a young sport. But young sport ahi jeh a jong Olympic a um lou hin na. Olympic a um poi tia mo bol lou jing di hilou. A young sport vanga amahon World Championship a chuma kinei u na. A scope hi huti lom lom in galin hi jongle adang ho toh kikhehna um beh hin na. Ajeh chu, eiho lang chu job muna di deu hin. Job holna dinga jong jah thei ti chu kasei nom chu. Mi tampin aphatchom lheh din katahsan in na. Hiche, ahi, job mu theina lampi ti nasei jong chu, avel in kipa thu kahin sei in. Ahile, nangin hiche job thum lah a chu nangin hoiche pen chu nathanom am, nadei am, na choose am? Choose dia dei di chu kimu di hile vang chu na income tax a pen dei um a na. Ahivang in langa umna thei diu di pen chu forest a pen hi kit a na. So, Pathen lungsetna jal a international a hung kilolhina, hile akimu theina pen pen chu na. Chipen chu hi jing ve ta. Na dei chu hung chang teitei in lang na, na hung chan ding jong ka kinem in, ahile, aban, ka hin doh nom kit chu, jou in jong na hin sei tan na. Eiho, i nam sung u ti taute na, jat dang ho vang khu, i ga ve le, achate hi, athanopna lampi, ti ho ahin asol jing tho uvin. Hoitah in a support uvin na. Eiho te hi, thinglhang mite hi, lekha sim bou, abu lou sasa hung lekha sim sah na. Job bou, service mu ding bou tia hi sum muna lampi dan in i gel uvin na. Ahile, nang ngaisah dan, nang gel dan in, hiche hi, sports lama jong, tulai a football na, football player, star player hong sum tamtah tah amu tauvin na. Ahilou, inu ipa te ho hin, ipi ti gel le na dei am na, amaho in achepi diu hi, achate tulai a, chate ho hi deidei na sol ding na, aphatchomna support ding ti hi nangin themkhat na hin motivate thei dem ahilou le. Seinom chia chia hi ngaidan nei um am, nei hin seipeh u. Eiho lang hi, ipi ham, inu teu hin lekha sim bou ati jing in na. Hiche hi, ipi ham, apha poi vang kati pon hijongle. Apha lou, apha poi vang kati poi na, ajeh chu inu ten eideisah jeh uva lekha sim bou tiu hin na. Hijongle, sport jong hi, neh holna thei ahi na. Aha pan vai le. Eiho a chu, inu teuvin, sport lang eideisah louna jeh u hi, eimite hi, ipi ham, i kukal jou tahtah lou na. Thil ibol vai le, ipi ham, neokhat hahsatna ito vai le, i ngah nom peipei u. Chijeh a jong hi inu teuvin lekha sim ding ati tinten u hin na. Amaho jong adih mo dih pouvin. Hijongle, lekha sim abut mong mong louva sport lang athanop vai le, sport lang joh chu bolsah leu ti chu kadeisah in na. Kei jong hi kaneo lai pat lekha sim peih mong mong lou kahi in na. Ka lekha sim peih lou dan chu ka teacher teu khat in, Paoginsang hi, class 10 a pass ngei ngei le bong katha ding ahi ti leu in na. Ahivanga Pathen lungsetna jal in, kahung pass touvin, lekha sim toh kahin kop in na, ka sport bol hi. So, kasei nom chu ahile, sport chou chou jong hithei lou, lekha sim jong bol ngai, ani nia bol tou khom ngai na. Chijeh a chu, nu ten jong, nachateu chu, phana, lekha abut mong mong lou vai le, sport thanop vai le, sport chu bolsah uvin lang. Ahivanga sport langa chu, nanghon jong vetpi deu uvin lang, sport abol vai le, alhunna ding chan u chu nanghon calculate bolpeh uvin lang, chichan hi lhung jou le, lhung jou le ti vetpeh uvin lang na. Ajeh chu, inu te ipa te hin eihet pen u hin na. Ajeh chu ipi tabang mi hi, inu toh ipa ten eihet pen u hin. Eihet, ipi ham, amaho cha kihi jeh uva chu ei le ei sanga amahon jong eihet joh u hin na. Ibol jou le ibol jou lou ding jong amahon ahet tho u hin. Kei jong hi, eina support lou, eina support lou, ahivanga, aguh guh a kana bol bol a competition ho jong aguh guh a kache jin na. Tua state championship pen jong chu ka unu toh aguh a kache hon ahin. Ka unu hin eina support in na, ajeh chu kaneo lai pat a hi, ipi ham thagum hi kana nei in. Chua eina support in tin, ka unu toh aguh a kache hon chula chu kahung, state a first kan lah le. Chula chu ka inkoten jong angaina um e, support jeng ute tin na. La chu, chula pat a chun ei support uvin, ei support vang lou le, la ei ha support dan dan u chu ei support lih jeng u na. Kanu jong sum it lou hi le na nei jouse, ti chun ka diet ding hen lang ka jah ding in eipe jeng in na. Chua chu, lekha sim chou lou, sport langa jong ki support tu thei chana ki support diu na. Ajeh chu, tuni jong hi, kei jong ka inkoten ei support lou hile lai chan kalhun lou ding hin na. Inkote support chou hilou, society in ei support u jong apoimo in na. Tunia lai kahung tou jong hi, social media hoa min, ei support na ei vetsah hileu. Min, post thang le, post thang hi u hen lang eilou le, min, ipi ham, ei congratulate tam hile, lai nangho jong nahet phah lou diu hin na, silent tah a um hile. So, mipite support jong angai in, inkote support jong angai in. Chijeh chu tuchung, national a gold ka galah na mipiten nei support na, ho, khosung vengsung lang KKL te hi jong le, nei support na chung cheh uva ka kipah in na. Nangho jal a jong, tunia hi, sponsorship ka mu hin, sponsorship hi, Pu Paolinlal, intending candidate pa in, 1 lakh man, ina ka kichep thei di, weightlifting ka kichep thei di, ei bolpeh na, chu jou phat le, USB channel nei pa khun jong 20K, 20,000 man ei khat in. Chi nangho support na jal le, nanghon social media hoi na nei na thethang pi ji uva. Chi tabang hi possible ahin, chi chu na chung uva jong ka kipah in aban le. Mipi te nei support na jal a jong hi keima, kei le kei motivation sangtah ka nei in na. Amaho nei support nau hi championship a kit phat le khun, hatah a ka bol angai e, ka ti, keima motivation ka nei na. Amahon ei support jiu va chu a kit phat le bol jou lou bang hileng ti lungthim khat um na. Aban le amahon, mipi te ei support jiu va chu kiha work nom cheh in tin. Chua chu mipi support jong hi a poimo val val in na. Tun tu chunga ka lolhin nau bang chu mipi ten ei hetpi lou bang hile, ka nam mi ten jong ei support jou lou, ei support nom lou, ti vel a kigel din tin, ipi ham motivation pa chu nim lha di hin na. Chi jeh chu, inkote support jong kingaicha, mipi support jong kingaicha na. Tu chung kei jong ka veng sung te uvin ei ha support dan dan chu, kei sangin a kipah jo uvin na. Chu amaho chung jouse a jong kipa thu ka sei in. Chua chu, i bol nom na lang lang hi inkote hin i bolsah leu, like, sport langa, lunglut, sport langa i bolsah u hen lang na. Ti chu, ajeh chu, sport hi chapang cha pat kipat to ngai in na, kum kikhel a um thei in. Chua chu, a lunglut lai tah uvin, inkoten, a lunglut lai tah uvin bolsah uvin lang na, ajeh chu, kei jong boxing kana jil lai chun ana jil tou tou leng tua hi ipi ham chan ka lhun ta mai thei hi na, Pathen lungsetna jal a or weightlifting chu ana continue leng. Eiva chu ho chu kana continue lou jeh a chu powerlifting hi tua a kipan pan pan ka hi in, Pathen lungsetna jal a sport dang ho kana bol jeh a chu powerlifting hi kahung success bei ti di hin. Chua chu na chateu or na inkoteu ho chu sport lang lunglut vai le bolsah uvin lang, velha uvin lang, sport lang a bol vai le jong lekha sim kim lha di tina hi jing point na. Sport bol to lekha sim jong kop thei hin chua chu sport a bol nom vai le lungset tah in ana bolsah uvin lang. Chu jou phat le powerlifting lang lunglut or boxing lang lunglut a um ai jong le, nei doh thei u hin. Powerlifting chu Molnom Village Gym a hung leu chun, ken jong a technique ho chu full time nan vekol jou hi jong leng un, kah lah lah kan vekol thei u hin na, ajeh chu ei ki train phat le midang train a di man phat kinei lou. Kigim ji val in mi nei houpi jong le kilunghang go jing ji na, a kigim um ji dan chu. Jeh a chu, a bol nom ho chu, powerlifting lang bol nom ho chu, na nop le kei Molnom Village Gym a jong hung thei uvin tin, vai le boxing hen lang MMA jil nom na um vai le, Churachandpur a um na hi vai le, mun ni um in na, Ultimate to Genesis kiti ani hon a khu, like, ani ni hon a thim in na, ani ni hon a khu, khat khu kei coach pa hin, khat khu ka loite hin. Chu, Genesis to Ultimate a location chu het nom vai le Instagram a Sangboi Khongsai hin na, kei a nei doh thei u hin tin. Chu, inkoten jong sport langa ki support tu cheh dia kan sei nom ahi e. Kipa um lheh jing in na, nanga konin jong athah pen, min na support na kona na motivate dan ho, ti ho nan sei chu kipa um in. Individual ahi in, KKL te ho jong ahi in na, na hin kithopi dan u chu, nangin jong mabana hat jona cheh in nei in lang, tu, Golhang pau Ginsang Khongsai hi kithopi nom, i support nom a um a jong le, sum le pai lam ka hepoi, taona lam ipi lam hi jong le, kithopi jing u hite, i nam sung uva hitia Kuki chapa lolhinna sangtah ahin nei hi kithangat piu hitin, aban teng jong le lolhinna sangtah ahin nei jing na dingin eiho in jong i kithopi thei chan in kithopi u hite ti chu kahin sei nom hin tin, ahile, i kihoulim hon jong anom in na, chomkhat break, short break chomcha ani la hite. Okay. Golhang pau Ginsang Khongsai toh kihoulimna hung che jom uvin, tuhin a short break chomcha chu ani nei u hite. Gollhang Paoginsang Khongsai toh kihoulimna ani ban jom kit tau hite. Thudoh aban ani chal kit ta le hen na. Ijouvin nangin lekha lam toh nahin sei kom in powerlift chu nabolna lam ahi. Ahile nangin time hi ipi ti na manage ham na, pung ija pat a khu hiche gym a nache a, pung iti phat khu phadem, iti phat a ikichep le phadem chule nangma na college lam toh, lekha lam toh ipi ti time na manage ham nahin seipeh uvo. Keima ka time manage dan chu na, jingkah le hin mi ka train jin na, chule jingkah hi 6 to 6:30 kikah ka tho jin na, chuphat le 7 masanga khu gym ka lhun suh jia na, chuphat le pung 9 chan hi mi ka train a na, sun le hin rest time ti dia, khatvei vei 30 minutes tabang, 1 hour tabang ka imut ji, or ka kichol ji na, chuphat le nilhah lang hi 3 lah le khun kipat doh kit jia na, 3 apat a hi kei hi 5:30 chan lah khu ki train jia na, ka loipa toh hin. Khatvei vei le hin 3 to 4 kikah kipat ji hon, chuphat le kei hi 5:30 chan lah ka ki train ji ka loipa toh. Chuphat le chun adang a chu mi ka train kit ji na, pung 7 chan. Chuphat le chun in ka lhun ji, ka gym timing ka manage dan chu chu hi a. Kipa um e le, ahile aban a thudoh ani chal kit le hen. Nangin hichan nahung geina a hi struggle na mihem chu thil khat itupna, ichanna dinga, lolhinna dinga hin na, tampi mi, iti sei dia, alolhing ho iga ngai ahile, a story ho ho ingai ahile, tampi buina struggle, aki struggle dan u, hard work ape dan u khu na, ingai le lungset jong um ji uvin, genthei dan u asei ji u le. Ahile nangin jong ipi ti hichan nahin gei ahi, na struggle dan, na experience neocha buina hahsatna natoh ho na, neokhat nahin seipeh uvo. Struggle chu mi a banga sei di lom lom jong ka nei poi na. Hijongle sport lampang himhim hen lang ipi hijongle lolhinna dinga chu genthei thu angai in na. Hia hi ka weight hi minus 59 a ding ahi jeh a hi, ka weight hi ka cut ji ngai na. Ajo phat le training jong hi kisuhkhah phat le hin, ipi ham, tu chunga jong kisuhkhah jeh a chu hijongle ka training ka miss thei lou jeh a chu na kom kom a kiche jeh a keng na jong le tia, kilhei suh tho tho jeh a ka ki train ji na. Chuphat le tu chung hi ka training hi ka ha struggle in na, adang a ho toh te dingin. Tu chung ka weight ka ha cut angai jeh a chu, ka thil below 1000 a calories intake below 1000 a hin koi chu hahsa in na. Chujou a chu ka kipat doh ding kon a hi ka weight atam e kati chu na, hin jou a chu. Chua chu imacha ka neh thei talou in airport a jong hi, airport ka lhun uva jong hi ka gilkel val in na. Tui la kitam don thei lou, imacha la kinei thei lou. Subway a hi ka loipa toh ka che hon a thil ka ki order hon na. Ka gilkel pa chu minute 1 ham beh asuh dap kha le kati a na. Ka ne in, ka neh chai jou a hi toilet a ka chen ka kam ka soh in ka ga luh lha kit in na. Ajeh chu ka sunga um di hi ka dei lou chu. Ahi, ipi ham, ka weight atam jeh a chu ka luh lha kit in. Tui don lou, bu ne lou chu hahsa lheh jing in na. Tu chunga ka competition a di pen ahi, vale, adang a struggle ho chu, akum akum a struggle lang ho chu, chu chu la sei di jongle sot in tina neo a pat a thusim hin sei ding chu hung sot val di hin hijongle competition a dinga ka struggle nei ho chu ka weight cut pa hi kei a dinga ka struggle thupi pen hin tin na. Ajeh chu competition masanga hi tua tu chunga bench press chu ken 130 ka jo hin na ka PR hi. 130 ka jo, eva 130 chu kijo gige lou 125 ti ta te na. Hijongle ka weight kan cut jeh a hi, ka calories intake alhom jeh a hi, tha ka nei lou na. Chua chu ka training lai a hi 120 ka jo lou hun atam in na. 115 ka jo lou hun jong hung um ji chu. Ei a ding ngai lungneo na hung um ji hijongle ka weight ka cut lou ahile chun competition a chu ka disqualified kit di. Eva ka weight ka cut le chun ka weight ka dop doh jou pa chu jou kit lou di na. Eva Pathen lungsetna jal in, ka competition ka che masang in khatvei 120 kan jou kit in na. Chula chu kei jong ka lung ahung lin deu in. Chua chu competition ka che a hin. Competition tu chung ka che a chu, tha jong ka nei hih in na. Ka nu taohatna jal ho le Pathen lungsetna jal hin tin competition kei a chu 110 a ka pat hin na bench press chu. Ka khut hi ka feel in imacha tha ka nei lou. Ka feel in tin chula chu, Pathen koma ka taovin Samson hatna na pehna bangin na. Keima jong tu, neipin, tia taona ho kanei na, chuphat le kei ka risk ko ka tum di phat chang le khun, God please lift with me kati jin na. Tha mong mong kanei lou hin Pathen in eidoppi tilou ngal a chu tu chung hi ka lolhinna mong mong na ni chance um poi na ka gon jing, like, drug addict ho ka bang jing in na, ka sei val lou in ka na gu na san doh lou in. Na het di chu la, nikhat bu i ngol jong le hahsat kihe hi ana. Kei chu 5 week, 6 week tabang ka calories intake lhomcha khat a kan koi a chu jou a bu kan ngol be kit nalai chu, ahahsa in tha mong mong kinei pon a. Pathen lungsetna jal le ka nu taohatna jal ho tilou a chu tu chung chu ka success na di thu mong mong pon genthei vang chu ka ha thu e ti chu hi jing inte. Kipa ume, Pathen na het dan le na, henu in Pathen ahet dan ti ho hi taona jal a ti ding ahi in, nang potthona jal jong ahi in, avel le nanga kon athah beh in imu thei uvin ahile. Tuma bana jong hung pang jing in lang taona lama jong na, hung pontho jing in ti chu kasei nom hin tin. You really inspire the community hi na country jong ahi in. Tuma bana jong hin hung lolhing jing in lang lolhinna sang tah tah hin mu jing in ti chu kasei nom hin tin na. Ahile, tu hin keiho Impact TV Kuki Channel, Impact TV Kuki Channel te in hiche hi mangmo thilpeh a hiche guest ho memento Pu Paolenthang Khongsai and family in hiche guest ho jouse a dinga ahin gon memento mangmo thilpeh toh Khoyi Industry te in neh thei hiche hi keiho in kahin Impact TV Kuki Channel te in kahin bolpeh thei pen u ahi in, kipah tah in nei sanpeh uvo. Kipah e. Thank you. Song ka kipah e. Ahile, nangin jong kipa thu seinomna Impact TV Kuki Channel, nangin seinomna nei a le na phat chomcha nahin kilah thei ahi. Tunia kipana memento eipe Pu Major L Paolenthang Khongsai chunga jong kipa thu kahin sei in, hiche hin achunga kakipah in na. Chuphat le, Khoyi ten neh ding hiche hi ahin sponsor u jong hi, achung uva kipa thu kahin sei in, atui tuh lheh in, injo le kaneh jou phat le atui le tui lou khet in hijong le, amaho jong i support na dan uvin, aneh thei u hi ana chohpeh jiu hitin, tuni hiche hin eipe teni chunga jong kipa thu kahin sei. Chujou phat le tuni chulai a talk show dia nei kou jeh uvin jong kakipa thu kahin sei in na. Keiho jong kakipah e. Ahile, nangin jong tua gym na kichepna Molnom Gym a na, hichea nangin kipa thu nasei nom a jongle phat nahin kilah thei ahi. Molnom Village Gym te hin eilungset lheh jeng uvin na, amaho chunga hin kipa thu sangtah kasei nom in, ajeh chu gym hi a fee hi 1000 ahi in na. Gym mi khat a free a, akum a, cha alha lha hin kichepsah ding chu, eima kihi jongle kinom lou maithei ahi na. Hijongle amahon a gym uvin free in eikichepsah uvin. Chuphat le, amun a jong personal trainer kalah na. Personal trainer a min eilah ho chu asum jong amahon eithumpeh hih uvin na. Asum kamu mu chu kei a dingin eikoipeh jing uvin. Chuphat le supplement jong kajoh kit nalai in na. Amaho a gym uva hi keima kitoudelna di khamkham hi kakimu jin na, neo khat khat. Amaho chunga kipa thu, Molnom Village Gym and family chunga kipa thu sangtah kahin sei in na, nachung uva kakipah e. Chujou phat le, ka supplement chohna pa hi Old Bazar a khu na, Churachandpur Old Bazar a khu supplement ajoh in, aman jong supplement hi kimantah a eipeh na. Kimantah a eipeh na bana chu ken mi koma kajoh jongle kei a dinga tung kihol thei di chan a khu kiman a eipeh ahi na. Supplement jong kajoh ahi na, Churachandpur langa um ho chu, nadei uva ahile, nei contact or nei jot thei u hintin, a percent off hi, like mun danga sanga tamjo a kanpeh diu ahin, ajeh chu, eiho lang hi i sum i hahsat nalai u toh plus supplement man ding hin sum tamtah i seng ngam nai hih uvin na. Hijeh a hi, supplement like ken whey protein kaneh pen khu Nitrotech ahin na. I think it's like 6700 or 7000 lah ahin na. Chuchu ken 5000 ho chan lah kapeh thei na. Off hi 2000 lah ho chan kabolpeh thei. A brand dungjuiya or a product dungjuiya hi off percent kipe kit na. Khenkhat a 2000, khenkhat a 500, khenkhat a 1500 tia umin. Hijeh chun supplement dei hon, nadei uva ahile, kei i support na dan van hung choh thei u ahi a. Ahile na, kipa um in, mipi te hon jong ini ngai diu ka tahsan in, Lamka a um, mun dang a um hijongle, supplement, chi weight lift, power lift bol ho, supplement, ipi, am neh le chah dai lang ipi hijongle, na het nom be cheh u a um a le ama koma, Sangboi, Gollhang Sangboi Khongsai koma, nani kidoh kit thei u ahi e. Ahile, tuhin, aban cha le hin, akipatna lang in, nani sei tan na, in a jong practice ti ho ka bol ji e nati in. Ahile, gym, Molnom gym a chu equipment ho, na facilities ho chu lhing inte hijongle, nangma in a practice na bolna a chu equipment, lhing soh kei a na bol ham, ahilou le ipi akivah nom ham, ipi ti na bol ham, ti chu na hin seipeh uvo. In a equipment imacha ka nei poi na, hijongle, Tata tyre khat toh tractor tyre ka nei in na, li ahin, lockdown sunga chu gym kikon thei lou in, chulai chu, gym ka off sang a ka tin, chulai chun ka bol jin na, a video jong hi, um hile kilom. In a chu training tahtah kibol poi na, hijongle, lockdown sunga chu off louna dingin, tractor tyre ho toh kana bol jin ba le, nilhah phat le jogging ka che jin na. Churachandpur a gym lah a dinga hi, gym dang ho, akim poi ka tina vang ahi poi na, hijongle. Churachandpur a dinga hi akim pen hi Molnom Village Gym ahi na. Ajeh chu, powerlifting a dinga hi weight tamtah akingai chan. Example like, gym dang ka seiset nahilou, gym dang a ka che phat le na weight akim ji poi na ka loipa toh. Ajeh chu kei teni weight dop jat hi atam in. A bar a kithun kham talou, jong ahung um jin. Aban le kei teni kichep hon phat le hin midang a di weight um ji talou na. Ajeh chu ka loipa khu kei sa hat jo ahi nalai na. Ama tu chunga, ka chena vai silver medalist ahi na. So, Molnom Village Gym a hi, alhangpi a gym dang a jong kichep poi, Molnom Village Gym a hi, abon a kichep ti di. Ahile, chi practice na bolna, na kichepna hi na, KG atam pen ijat na dop doh tam? KG hi, abol dan chom chom um in na, like deadlift bang chu, ka bol phat le, khat hi, ipi ham, weight hi, tulai plate akikoi jin na, khenkhat a khu plate ho kikoi phat le hin, tamtah akijou in plate kikoi lou a, a real deadlift a dinga ibol phat le chun 210 chan ka jou in na, 210 chu khatvei ka jou, avel a ka jou kit talou, 200 ti di hin tin ka PR chu. Aban le with support a chu 270 kg, ka loipan ei support puma 270 kg ka bol na. Ajeh chu deadlift a khu lock angai in na. Chu lock pa kijil na khu weight tampi ngai na. Aban le squat a hin half squat ka bol jiuvin. Half squat a hi, 250 ka jou in, 270 khatvei ka bol a chu, ka bol khel in na. It means ka jou lou tina hi jeng in tin. Apuh tho chou chou vang chu 300 plus kipu jong tin jongle a weight koina di um talou na. Puh tho chou chou jong khu bol jing ahi jai jongle. Eiho langa bolna di um nailou ti di ha. A weight in a weight koina di um ong talou ti di chu. Kipa um e na, na hat mong mong jing in, ahile. Aban, thudoh ni cha kit le hen, sports, chia na hung lut na hi, weight lift, power lift a na hung lut na hi, nangin ipi phatchomna na nei tam na, ipi phatchomna, na mudoh am sports lama na hung kipeh a kona hi? Sport langa kahung kipeh na, powerlifting a pat kahung kipeh na kona ahi na, na doh chu. Powerlifting langa kahung kipeh a kona hin ka diet hi hoi deuh in serious tah in ka follow in na. Thil, unhealthy food ho mong mong ka khoi lou. Means unhealthy food ho ka neh lou ahile chun ka dam thei di tina hi jing in na. Ka dam thei in, Pathen lungsetna jal a hospital jong, ka um kha nai pon na, sport ka hin bol a pat in, ka neo a pat hospital a ka dam lou a ka um kha hi lamkhong khat vei ka neh a hospital ka um kha in na, oi nai. Chuti lou chu hospital khat vei jong ka um kha kit poi. Aban le khat vei nai lah a chu, kana ki, ipi ham, dammo na ka lah serious mo valen, COVID-19 khat vei, ka dammo kha na. Chuti lou chu dammo na mong mong ka nei kha poi in, sport lang tua powerlifting kan bol a pat, ka dam thei be cheh in na, ka mai jong avah deuh in. Ajeh chu tui tampi don ngai hin na, tui jong tampi pi kidon ji ban le diet hoi deuh a, ni a hoi hoi a healthy di, hin kine ji a hoi lou mong mong kine lou chu dam thei di hetsa hin na. Chu ka dam thei na lang hi ka dam thei be cheh in na, ni ti di hin tin ban le hat jong kong hat be cheh in. Ajo phat le, like powerlifting ka bol jeh a, min jong ei het be cheh in na. Chu hin tin. Kipa ume, ahi, na neh le chah phatea hoitah a nabol jeh in na damthei na ti ho jong nanei hin tin, maban a jong neh le chah lam ipi lam hijongle damthei behna chen hin nei jing in lang hung lolhing jing in ti chu kasei nom hin tin na. Ikihou hon jong anom lheh jing in ahile, tu hi achaina lam ahung hita in na. Achaina pen dingin question khat nadong leng nungah hon jong het nom diu katahsan in na. Nangma na relationship lang hi, ipi ti single or taken ati uvin, nungah hon hin dong in, hin dong in ti tam tho in na. Het nom diu katahsan in, nei hin seipeh uvo. Dongma kanei in na. 33 months ahi tan. San sot bang sot tai. Kipa ume, nungah hon jong nei het tah diu katahsan in na. Ahile nangni jong hung guilhung hon in lang. Aba, ikihou hon jong anom lheh jing in kipa umin tuni guest a chulai a nei hung lhahpeh uva naphat mantam tah te ho nahin soh ong a na. Chipin thei talk show chu bulhit sah dinga nahung hi kagel le, avel vel in kipa thu kasei in. Maban a jong, nabolna a lolhinna pachatna sang tah tah hin mu jing in ti chu keiho Impact TV a kona wish kahin bol nom ahi e. Ina. Kakipah e. Tua nangin jong phat chomcha nalah nom a le na phat nalah thei ahi e. Pathen lungsetna jal jong hin tin, kanu hen lang, ka u hen lang, ka u te ho chunga abon uva jong kipa thu kahin sei nom in na. Tunia hi laichan kalhun te ho hi kanu umlou a, laichan hung lou ding hin sport lang panga chu financially a hi kibui jing ahin, kanu toh ka u Thangboi in eiha kithopi le jing in, kanu toh ka u Thangboi chunga jong hatah in kipa thu kahin sei in, ina jong kasei thei hi tho na ahi jongle, chulai sese a kasei nom ahin na. Kakipah in, nangni lou a laichan lhung lou ding kahin. Chuphat le ka pu te, ka pa te ho taona lou, lungsetna lou a jong laichan lhung lou ding kahin. Ajeh chu, tuchung competition kache a jong hi, sum tamtah kapoimo in na. Ka u lam in jong, ka sum neilou laitah in sum eithot in, ka u Aldrin jong eithot in na. Chuphat ka nu te, ka u te jong eithot in. Chujeh a chu ka family te chunga, ka pa te lang hen lang, ka nu te lang hijongle, naboncha chung uva kakipah in, nei lungset nau hi kadam sunga kamanghil lou ding, so, nachung uva kipa thu kahin phong e ka family te. Kakipah e na, keiho jong avel in kipa thu kahin phong kit uvin tuni chulai a guest a nei hung lhahpeh u hi na. Maban a jong nabolna a, na hard work, na commitment, na toughness, na struggle dan ho hi kavet le lolhinna aban a nahin mu jing ding ahi ti chu Impact TV te jong kakinem uvin, chule maban a jong tua sanga lolhinna sangtah hin mu jing in ti chu kahin wish u ahi. Kakipah e tunia, seikhel, dohkhel um a jongle kingaidam to hite. Gollhang Paoginsang Khongsai toh kihouna tun achaina ahung hitan, tuni lha Impact TV Kuki Channel ana ve jouse, tuni Chipin Thei Talk Show a seikhel, bolkhel, dohkhel aum a le mipite koma avel in ngaidam kahin thum in, tuni lha ani ti Chipin Thei Talk Show ana ve jouse nabon un mangpha, kakipah e.